Assalamu alaikum. Onora hoitaró yar age añí kessú video tulilam, Miyo New Light zeén high school asé, kentor mazé, yar mazé football match ore solodde yar mazé. Toi aijja last thík finally final match aiyé. Toi final match mazé uçí táiye uggwá Venus ar uggwá Jupiter. Toi yó uggwar kéla soler, fuainde bicí hard gorí kélar, onora dekítaró beggúnor mazé. Toi ehón de asé already half time ói giyói, yar bade ar motto uggwar final zaiyóre hondilla de, onora reza fúni zaiba goi. Toi kessú player ókkolottu loi ki loiyum, interview gorá loiyum, tarar feeling hondilla, tarar keén lager, inore de asé, añára ki hoiyum video mazé aní daháiyum, ontolla sot. Akkon Guale Nur Muhammad. Akkon Muhammad Ismail. Goa Miasung. Ayatullah. Ebar Majnun sábor torfóttu diya zaibo. Kotoma sobai de, Binase. Bout din bade bol kéla yar, bout team ókkol dórai félaiye añára. Añárar school Miyo New Light ot kéla di diba, añárar team or nam óilde Venus. Aijja zitiyóre Kotoma sobai dine añára bicí kúci lager. Ar champion ói faiya, bicí macállah, bicí gom lager. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Anjis Khan. Añí kéla ide team honnót hén óile Al Nassr zennú asé, mani asóngor nam óile Venus. Añára sówa team loiyóre ki kéla ihéntu zórai dite dite añára ki duwá final ot uiththí, uggwar nam óile Jupiter ar uggwar nam óile Venus. Hér añára ki cécottu hard work goitté goitté ki añárar uggwá gol maijjé, te last ottu añára ki fúzai diyóre penalty foijjonto giyói, zaiyóre last ottu penalty ma ki óiye, añára zitti, hétolla bóli añárattu ki bicí kúci lager. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.